En effet, l'enfant dormait, déjà sous ses rideaux de soie, gazouillait doucement ses rêves pleins de joie, qui font des contes d'or à nos petits amis, qui voltigent légers sur leurs têtes vermeilles, et les oiseaux des nuits vont chanter aux oreilles des enfants endormis. Tout à coup flamboya, devant l'alcôve noire, un palais d'escarboucles, aux fines tours d'ivoire, comme Armide ou Merlin en bâtissaient jadis. Un de ces beaux palais qui ne sont que mensonges, mais dont l'enfant qui dort, le poète qui songe, ont les clés de rubis. Puis ce fut un jardin plein d'enfants, plein de rondes, d'oiseaux, ambassadeurs qui venaient des deux mondes. L'Asie envoyait là son Bengali chéri, un frais Sénégal y représentait l'Afrique, un rossignol l'Europe, et les crins d'Amérique donnaient un colibri. Une fille apparut, mais presque imperceptible. Les œillets dépassaient son petit corps flexible. Son char frêle, où brillaient des perles précieuses, allait glissant dans l'air, conduit par deux phalènes. Une araignée avait, pour leur servir de reine, tissé deux fils soyeux. Bonjour, enfant, dit-elle. On m'appelle mignonne. J'ai pour couronne un bouton d'or. J'ai pour sceptre et pour bouquet un fin muguet. Je me suis fait hier ma tunique en dentelle, avec les ailes d'un papillon brillant qui passait près de moi, mis comme un roi. Dans le fond de la mer, c'est ma main qui satine, la perle fine. Je sors de sa coquille et viens de la lustrer pour t'emparer. Vois encore par mon art les gouttes des rosées cristallisées. J'en veux faire pour toi des colliers de brillants, tout scintillants. Veux-tu que je te file une robe de fée, comme un trophée? J'ai du fil de la Vierge et vais tourner encore mon fuseau d'or. Veux-tu que je te mène à la cité fleurie de la féerie? Suis-moi, nous passerons par le pont immortel de l'arc-en-ciel. Un buisson de jasmin s'entr'ouvrit par merveille, une fée en sortit, comme d'une corbeille. Enfant, je suis fleur de jasmin, dit-elle. Entre mes sœurs, aucune est si blanche que moi. Ma main tient la baguette et la fortune. Au nuage, en voyageant, j'ai pris mon manteau voltigeant et j'ai fait mon ruban d'argent avec un rayon de la lune. Je veille à toute pureté, à l'arôme de la pervenche, au lac à sa limpidité. Pour les protéger, je me penche sur l'enfant regard touchant, sur la marguerite des champs. J'empêche avec soin les méchants
d'effeuiller leur couronne blanche. J'accours pour lever le filet si la colombe est prise au piège. Les cygnes, couleur du lait, c'est encore moi qui les protège. Mais ce qui me charme le mieux, c'est un nouveau-né gracieux, dont l'âme nous descend des cieux comme un petit flocon de neige. Le vin, plus vif que les fonds, pour te douer comme une reine, car c'est moi qui suis ta marraine, dans ton berceau que je défends. Toutes les grâces sont écloses. Oh, moi, j'aime les douces choses, j'aime les corbeilles de roses, et j'aime les berceaux d'enfants. Mais un rayon du jour vint argenter la chambre. Alors, palais, chat, fit au corps de lycée d'ombre, tout se fondit ensemble, et puis s'évanouit. Et l'enfant, en cherchant son palais diaphane, s'éveilla, quand le rêve, ainsi que la sultane, lui dit le conte de la nuit. Mais la mère entendit des larmes étouffées. Allez, petit rêveur, il est encore des fées qui chantent au berceau pendant vos premiers ans, qui vous jettent des fleurs, des robes veloutées, des fruits d'or, et vous font des maisons enchantées. Ce sont vos mères, mes enfants. Ce sont là, voyez-vous, les célestes marraines, qui répandent sur vous leurs dons de souveraine. Le savoir et les arts, ces talismans humains, leur baguette magique et leur amour de flamme, ils vous donnent en joint des vertus pour votre âme, avec des hochets pour vos mains.